Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта превентивнай медицина бырааһа, гастроэнтеролог, педиатр идэлээх Наталья Николаевна Иннокентьева. Наталья Николаевна, бу эн педиатр быраас буоллаҕыҥ дии. Билиҥҥи кэмҥэ холобур туох кыһалҕалаах оҕолор, төрөппүттэр оттон эйиэхэ ордук кэлэллэрий, туох билиҥҥи кэмҥэ ордук болҕомто баар курдугуй ханна туохха? Мин педиатрынан үлэлээбитим иһин ыраатта. Онно педиатр буоларым үрдүнэн өссө гастроэнтеролог быраас буолабын. Ол аата оҕолор истэрин, үөстэрин, быардарын көрөбүн, эмтиибин. Ол быһыытынан миэхэ үксүн проблемалара диэн туох куртах ыарыыта очо испит ыалдьар диэн кинилэр били улаханнык төрөппүттэр быһаарбаттар буоллаа дии. Бил испит ыалдьар туох эрэ буоллубут, хотуолаатыбыт, иинин үксүн оннук кэлэллэр. Онно буоллаҕына астар үчүгэйдик буспат оҕолор кэлэллэр, то есть туох эрэ ыйааһынын эппэт оҕолор или ыйааһынын аһара эбэн кээспит оҕолор, уойбут оҕолор. Оннук оҕолор кэлэллэр үксүн приемҥа. Онно аллергия. Аллергиялаах оҕолор элбэхтэр, онно олор кэлэллэр. Аллергияттан сылтаан уже куртах очоҕо сыырылара эмиэ ону кытта сибээстээхтэр. Ону кытта сибээстээхтэр, ол иһин ону кытта сибээстэһэн ону төрөппүттэр ону билээрэлэр кэлэллэр. Ол аатыттан туох буоллаҕа дии ис-үс ыарыыта син биир биһиэхэ бу халарга бэйэбит аспыт үөлбүт таҥаны көрүҥүттэн баһылаахтык кыра эрдэхтэн баар буоллаҕа дии ти төрүөт буолан хааланар да эбэтэр хайдах то Төрүөт буолан хааланар Биһиги хахалар биһиги хахалар бу хаха иһиригэр олорбуппут хас даҕаны сүүһүнэн сыл буоллаҕа дии. Онон былыргы хахаларбыт доруобай этилэр, дьоннук күүстээх этилэр, маннык күүс оннук бухатыырдар, оннук күүстээх дьоннор бааллар этэ. Билигин тоҕо оннук буотахпытый диэн ыйыталлар. Оннук ыйытааччы дьоннор эмиэ бааллар. Тойтахына ол төрүөтэ аска сытар. Бу биһиги бу хүрбэ биирис үйэтин хахата аһа уонна 19 үйэ хүрбэһис үйэ хаҕаланыытын даҕаны сахалар астарыттан олох чоҥкот олох Сахалар астара эт, балык, от-мас. Хахалар оту-маһы иэбэттэрэ дииллэр даҕаны. Хахалар бастатан туран оту-маһы иһиир омуктар. Ол туох дакаастабыл баар диэн биһиги сахалар очоҕоспут, суон очоҕоспут ордук уһун отун омуктардааҕар. Ол иһин ол төрүөтүнэн очоҕоспут уһунан сибээстэ билигин били аспыт барыта туох буолар углевод боросуо диэтэ углевод нууччалыы эттэххэ дии бурдук хлеб буспут ас макарон ириис дии итинник аһы былыргы аҕалар хиэбэт астара буоллаҕа бурдук диэн биһиэхэ хаһан кэлбитэй отутус сылларга кэллэҕэ хэбиэскэ хойус уже били туруммутун кэнниттэн ол иннинэ хахалар отумаһа иһиллэр этииллэр үүт аһылык таахтар онно. Ол быһыытынан очоҕуспут уһун, үүт аһылык элбэҕи иһиибит, эти элбэҕи иһиибит, оту маһы иһиибит. Онон били очоҕостор уһаан, ас аһы өр буһарарга анаммыт эбит. Онтон биһиги, онтон билиҥҥи оҕолор үксүн, кстати, туох запор хаахтара хаайтара кэлэллэр. Ону ыйтан киирэн ыйтаҕын. Ыйтаҕын хайдах аһыыгытый, боҕоту иһиирий, хайдах уу иһэрий, иһэр түспэт ту. Онно үксүн минньигэһин аһыыр оҕолор буолаллар. Макарон, хлеб, углевод. Углевод, наһаа элбэх углевод иһир буолла. Уопсайынан сахалар наһаа элбэх углевод иһир буоллубут. Биһиэхэ олох ол туох биһиги генетическэй модельбытыгар, биһиги генетикабытыгар олох сөп түбэспит ас. Билин, билин кэминэн сайдыы кэминэн били, да, конечно, били, ону иһиэхтээхпит, оливковое масло иһиэхтээхпит, дьон красная рыба инде. Аны маннык ылан көрдөххө биһи эһэбилэрбит эбэлэрбит хаһан да ону оливковое маслоны даҕаны кыһыл балыгы да улахан иһиэбэтэх дьоннор буолуох. Ол эрэн кинилэр доруобайдар этэ. Тоойдоххуна ол же омеганы тимири барытын астарыттан ыла сылдьыбыт дьоннор. Балыктарыттан, бээлэрин төрөөбүт астарыттан, эттэриттэн бээлэри иитэн таһааран, иитэн көрөн, такайан, аһатан, кыһыннары, хайыннары оттоон, ииппит сүөһүлэрин этин иһиллэр, убаһа этин иһиллэр, бээлэрин күөллэрин балыгын сииллэр, мундутун иһиллэр. Аны мунду били билигин көрдөхпүт мунду кып-кыра балык курдук дии. Мунду баар хаамай туох. Хахалары, хахалары, хаха кыммыт диэбиккэ ону собо. Собо, ол сыа, балык сыата, сыалаах балыктар кииселлэр диэн төһөнөн сыалаах оччонон үчүгэй диэбиттии биһиги өрүс балыктара игин ол кинилэр сыалаахтар ол сыатынан барытын кинилэр бэйэлэрин толоруна сылдьыбыттар ол иһин доруобайдар ото орган ыарыыта хаһан баҕара баар буолла эттик ыарыытатан куртаҕы ыалдьар дьоннор очоҕос ыарыыта дьон ол ыарыылар куруук бааллар но туох били көстөр көстөн кэлиитэ аҕыйах этэ. Онтон ол аата оҕону хөпкө аһатыы диэн туохтан хааланарый уонна хайдах буолуохтааҕый хөптөөх астаах үөллээх оҕо диэн? Оҕону хөпкө аһатыы оҕо ийэтин иһигэр сылдьарыттан хааланар. Бу дьахтар хат буолла оҕо иһигэр оҕо үөскээтэ. Онтон ыла оҕо ийэтэ тугу иһиирин олох бүгүн арыы буоллаҕына арыынан, балык буолла балыгынан, эт буоллаҕына этинэн кини эмиэ аһыы сылдьар. Ол аата кини иммуннай системата ол астары кытта билсэ сылдьар. Бу аа бу балык эбит, бу туох эбит, боростуойдук эттэххэ дии, бу туох минньигэс эбит диэн билсэ сылдьар, билсэ сылдьар, билсэ сылдьар. Дьахтар төрүүр, дьахтар төрүүр, онтон түһэн эмтэрэр. Уонна туох баар бэйэтин микрофлоратын, микрофлора туох бу микробиом диэн понятие баар эбит. Ол аата микробиом диэн сообщество всех бактерий. Били маннык биһи холобура Российская Федерация, сообщество всех россиян диэн. Ол курдук микробиом диэн баар. Сообщество всех бактерий. Ол микробиом олох оҕо утробатыттан бу ийэттэн төрөөн тахсыаҕыттан бастакы ыйдарыгар үс түөрт биэс ыйдарыгар олоҕун тухары хайыыр олох маннык хаалан хаалар ол иһин хаччахтар хөп кыһыахтаах төрөөтө даҕаны төрөөн баран түөһүнэн эмтэрэр эмтэриэхтээх ону били өрдөөр эмтэрэр эмиэ хайда эрэ хатаммат курдук дии балтараатыгар икки сааһыгар дылы эмтэрэ хатыыллар оҕо хаамай эмэр кэмэ хаамай хайдар үүнэр кэмэ алта ыйыгар дылы биир сааһыгар дылы алта ый биир саас маннык туохтар граница курдуктар иккардыгар алта ыйыгар дылы кини оҕолор кып-кыра оҕо төрүүр икки киилэлээх үс киилэлээх оҕо уонна алта ыйыгар уже улахан оҕо уже олорор, ону маны сиир оҕо буолар дии. Ол иккардыгар оҕо үчүгэйдик аһыахтаах. Ону кини үчүгэйдик аһа диэн ийэ үүтэ буоллаҕа дии. Ийэ үүтэ ийэ ийэтэ буоллаҕына эмиэ үчүгэйдик аһыы сылдьыахтаах. Балык сиэхтээх, эт сиэхтээх, углеводы, овощи, фрукты, да, оҕуруот аһа, фрукта билигин билиҥҥи үйэ хайдыырынан Ол эбэһээтинэр рационнар баар буолуохтаах. Аны таһынан билигин наһаа үлүһүйүү буолла ити омук тас дойдулар туохтарынан культураларынан тас дойдулар культуралара уонна тас дойдулар астара ити Корея, Китай, Япония диye итини аты иһиэххэ биирдэмит били хонун ас курдук ол эрэн күн аайы рационнарыгар баар дьоннор бааллар Күн аайы суши, күн аайы пицца, күн аайы туох эрэ там какая-то корейская лапша, оҕолорун сөбүлүүллэр. Тоойдоххуна рецептордары, тылга бар рецептордары ынырыктык дьайар. Онно амтан биэрэр. Онно амтаны күүһүрдэр били добавкалар бааллар дии глутамат натрия. Эти астарга барыларыгар глутамат натрия бар. Төһөннөн элбэх глутамат натрия бар, оччоннон рецептордан Ону эрэ билиэхтэрин баҕараллар, ону эрэ сиэхтэрин баҕараллар. Тойтаххына ынырык чувствительнай буоллаҕа дии. Ынырык амтан биэрэр. Онтон эккэ оннук амтан суохпа. Глутамата там нет. Ол иһин оҕолор оччо иһиэхтэрин баҕарбаттар, оччо сөбүлээбэттэр. Итинник глутаматы билбит оҕо, билбит дьоннор даҕаны, улахан да дьоннор, ону глутаматтаах астары билбит дьоннор боростой астан, ну, дьэ амтана суох. Чэ бile ууга буспут тухай. Аа, уу хаар, чэ, тугуй бу, тухта тумата суох диир били тумаҕа бу туох рецептэр дүрэнэн хаалар. Ону рассыхха наада, онтон тэйэхатыхха наада. Рецептордар били мүлүйэн хаалаллар. Абы боростой аха чувствуйдаах буолан хааллахтарына бу дьоннор өссө элбээһииллэр. Элбэҕи, элбэҕи, элбэҕи мантан уойуһаҕаланар оҕолорго. Хаччахталлар Дьэ бу сотору төрүүбүт. О дьэ төрөөн баран түспүн тэмтэрэбин, дьэ тугу да иһиэбэппин. Ол иһин билигин сиибин диэннэр дьэ просто төрүөхтэрин бүтэһик күннэригэр ыйдарыгар дьон туох баар көҥүллэммэти барытын сиир туох баар туох баар көҥүллэммэти барытын сииллэр Онтукалар оҕолору барытын ыла сылдьар бу. Плацентарный барьер диэн баар. Онно туох баар мама иһэбит хаанынан киирбит битэмиинэ, эмэ, аһа бары оҕоҕо киирэ турар. Ону оҕоҕо киирэ ханна да барбаппа. Сылдьар кини онно хаа иһигэр. Мунньулла сылдьар. Ылбат да биэрбэт ийэтигэр кини улахан биэрбэт кыра хаан эргиир атыннык оҥоһуллуу буоллаат. Сылдьар оҕо төрүүр. Оҕо төрүүр Бай уонна оҕо биир ыйын туола илигинэ этэ барыта бааһыран тахсар. Хабухантан, дьэ бу тугу эрэ сиэбиккин, дьэ бу туох эрэ стафилококк киирбит быһыылаах, хордоох стафилококк туох баар куһааҥҥа бары үөҕүллэр. Дьэ тугу эрэ иһиэбиппит, дьэ диеталы, дьэ билигин дьэ диеталыбыт диэн внутриутробно ийэтин иһигэр сылдьан киирбит ол консерваннар, красителлэр, ол ол жгут натрий. Ол тахсар тириннэ. Мунньулла жып оҕо быарыгар киирэн. Хындьар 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 ханна эрэ тахсан наада. Тахсан барар. Тириинэн тахсар. Тойдаххына тирии биһи хаамай улахан органмыт. Улахан орган биһи быар диһаны битти. Быар улахан 2-3 килэлээх. Но хаамай улахан орган. Это кожа. Кожа, дерма, ол аата киһи тириитэ. Хаамай улахан. Быар функцияны бэйэтин үлэтин кыайбат буоллаҕына, ол үлэтин тирии толорор, ыраастыатыр. Быар, бүөр, били улахан фильтрдэр дии, иигэ оҥорон таһаарар бүөр, быар үөс оҥорор дии, онно барытын таһаарар. Онтон ол туох эрэ кэһиллии таҕыстаҕына, киһи тириинэн таһаарар. Киһи этэ-хаана туох бу нуучалыы эттэххэ совершенная система. Онно туох эрэ кэһиллии тахсарын кини ону бопсор. Онон били ыраастана сатыыр, доруобуй буола сатыыр. Ол быһыытынан били тирии бааһырааһына, аллергия онтон тахсан кэлэр. Аны биир өттүнэн Оннук ээ. Иккиһинэн буоллаҕына, билиҥҥи кэмҥэ уопсайынан олохпут тэтимэ уларыйан, олох айдыыта бараан, аспыт уларыйан, аллергия диэн ыарыы ордук элбээтэ. Аллергия урут хахалар дьоно күүтүн испиттэрэ, тохтобул батахтара дииллэр. Хэп ону былыргы хахалар даҕаны төһөнү үөрэх буолбуттарын иһин кинилэр бэккэ дьон билэллэр этэ. Хаҥа төрөөбүт ынах Үүтүн оҕоҕо бэриллибэт. Оҕоҕо үүтүн уунун убатан биэрэллэр этэ. Өскөтүн оҕо үүтү ийэтэ хараан аһаппат буоллаҕына, атын дьахтары көрдөһөн бile кормилица дииллэр дии нуучалыы эмтэрэр дьахтары була сатыыллар этэ. Онтон ынах ынах үүтүн эрэ иһэр кыахтаах буоллаҕына, ынах үүтүн биир эрэ ынах үүтүн иһэрдэллэр этэ. Үчүгэй ынах били талан бу ынах үчүгэй. Онон оннук гынан таланнар кинилэр били оҕолор аллергиялара ина хайата хахаларга да аллергиялаах оҕолор бааллар буоллаҕа били били аныгылыы эттэххэ ну үксүн кэриэтэ бар аллергиялаан ынах үүтүттэн аллергиялаан сылдьыбыт дьон диэн аҕыйах дии аты билигин хас иккис оҕо ынах үүтүгэр аллергиялаан кэлэр ол ветеринария хайдыытын эмэ биир хоолун көрдөрөр олох хайдыыта ветеринария хайдан ынахтары эмтиир буоллар. Топ прививки, антибиотики. Ол түмүгүнэн ынахтарбыт эмиэ бээлэр ыарыылар элбээн, үүттэрин састааба уларыйан, оппут экологиябыт уларыйан ити аллергия элбээтэ. Аны биһиэхэ эрэ буолбатах ити аан дойду туга тенденцията. Россияҕа аллергия элбэх, Америкаҕа өссө элбэх аллергия, но Америкалары бile аллергия элбэх диэн причиналары кинилэр үөрэтэллэр элбэх. Исследовательскай центрдара бүтэһик данныйдарынан Америкаҕа аллергия 60 население ханнык эрэ туох эрэ аллергиялаах диэн. Биһиэхэ эмиэ оннук буолуон сөп. Ол төрүөтэ оҕо ийэтигэр сылдьан ылбыт аһа диэтибит ийэ түөһүнэн эмтэрэ сылдьан аһаабыт аһа уонна генетически предрасположенные к аллергии диэн понятие баар ол аата ийэтэ аллергиялаах аҕата аллергиялаах дьоннор ханнык эрэ түгэҥҥэ ханна эрэ төрүттэрэ ханнык эрэ төрүттэригэр оннук кэһиллии тахсан ген уларыйан хаалар. Онон били наследственность диэн понятие үөскүүр. Дьэ бу били аймахтаан туран истэр ыалдьар, аймахтаан туран быардаахтар или бүөрдээхтэр ини ити дириҥник хастахха биир хас биирдии киһи бээтин кэннигэр тоҕус көлүөнэнэн ылан көрдөххө биэс почти 500 киһи турар кини кэннигэр ол 500 киһи генетическай материала бу киһиэхэ түмүллэр буоллаҕа дии онон ханнык ген ханна ойон тахсарын киһи билбэт но ону тохтотуохха ол ыарыылар генетическай дьон биһи оннук ыарыылаахпыт но дьэ оннук биһиги дьыбыт биһиэбэ обязательно дьыбыт диэн буолбатах ону тохтотуохха сөп нуучалыы эттэххэ не дать сбыться негативному сценарию диэн ол буолбатын туһугар Биһиги оҕолорбут Д витамин иһиэхтээхтэр, күҥҥэ сылдьыахтаахтар, үчүгэйдик үчүгэйдик аһыахтаахтар, рыбий жир балык сыата, омега-3 сиэхтээхтэр уонна бастатан туран анемия буолуохтаахтар. Анемия баар буолла, киһи организмыгар анемия баар буолла даҕаны онтон барыта ыһыллар, ыһыллыы хааланар. Сүрүннүүр биһиэхэ туохпут, элемеммит, хааммытыгар баар, хааммыт тимир буолар железо ферритин диэбит Ол аата туох буоллаҕа дии оҕоҕо эмиэ улахан киһиэхэ курдук бу витаминнэр анализтарын туттаран ити курдук эмиэ кини хитэрэн биэрээһин диэн ити оҕоҕо эмиэ баар да кыра оҕоҕо сааһыттан тутулуга суох холобур анемия ну анемиялаах витамин Д диэн холобур үгүс киһини долгутар дии бу Д витамин оччо оҕоҕо биэрэбин ду эбэтэр буолан ити билигин наһаа популярнай бу холобур тарҕаммыт ити американскай сай ахерптан заказтааһын баар ди холобур мин оҕобор баччыкый ну били аквадетрим иин тугунан хайааннар дозаннан холобур подругам оҕото оччону иһэр ол аата биһи оҕолорбутугар бардыгар тиийбэт диэн иһэр диэми баар тарҕанан турар дии итиннэ холобур Үгүс Итини буллаана туох ити оҕо төрөөтө даҕаны оҕону педиатр көрсөр дии. Бастакы бырааһа, киһи бастакы бырааһа педиатр. Ол педиатрдарга биһиэхэ биһигини үөрэтэрбитигэр, биһи протоколларбытыгар, биһигини биһи кинигэлэрбитигэр туох диэн бар. Профилактика диэн. Профилактические дозы диэн. Хайдах да оҕо төрөөтүн, хас да ыйааһыннаах буоллун, онно барыта уһурулла сылдьар. Хөпкө төрөөбүт оҕо баччаны иһиэхтээх, кыратык эрдэ төрөөбүт оҕо элбэҕи иһиэхтээх, бачча ыйааһыннаах оҕо бачча иһиэхтээх диэн ол педиатрдар бары билэллэр һэп. Профилактическая доза диэн һэп. Ол аата тугуй диэн. Биһиги ыарыыны эмтээбэппит, пока ыарыы суох. Биһиги ол ыарыы үөскээбэтин туһугар профилактикалыыбыт. То есть мы подходим превентивно, эрдэттэн. Хаһан эрэ ол баҕар арахиттан хааллаа биэриэм диэн баран кэтэһэн олорбоппут да арахиттаабатын туһугар биэрэбит дии. Ол курдук оҕо барыта иһиэхтээх. Эбэһээтилинэ ол биир эрэ саастарыгар дылы иһэн баран бүттүүттэн буотах. 18 саастарыгар дылы биһи оҕолорум мин оҕолор эттэхпинэ 18 саастарыгар дылы оҕолор төрөппүт эппиэтинэһигэр дьоннор төрөппүттэр ону көрүөхтээхтэр истиэхтээхтэр бу оҕо витамин иһэр дуу балык сыатын сиир дуу аһын аһын үөлүн иин бартын көрүөхтээхтэр истиэхтээхтэр онон били бээлэрэ итинник ыйыталаһан бырааһа уох иһэр дьоннор холобура төрөппүттэр игин профилактическая эрэ дозаны биэрэр бырааптаахтар тоойдоххуна биһи эмтиир дозаларбыт олох атыттар. Ыарыы баар буоллаҕына, ол атын. Эн оҕоҕор олох биир ыйыттан төрөөбүт күнүттэн олох чопчу Д витаминин күн аайы биэрэҕин бэйэҥ иһэҕин. Оннук биэрэ сылдьыбыт оҕолорго Д витамин тиийбэтэ үөскээбэт. Ол курдук бара тураллар олохторун тухары профилактическай дозанан. Профилактическая доза диэн оччоҕуна анализын туттарбакка Анализын туттарыллыбат. Ол да, ол суруллубут, национальнай рекомендацияларга тахсыбыт, туох баар педиатрдар ону билэллэр, ол общий доступка да, интернетка да баар. Профилактические дозы, национальные проекты диэн Д витамин дозалара чопчу суруллаатылар. Онно мен биир этиилээхпин. Тоойдаххына ити Туох баар үөрэх улахан үөрэхтэр бүтти. Ити медицина центрдара, исследованиялар, ити улахан киэҥ-куоҥ олох хас даҕаны региону ылбыт иһин үөрэтиилэр үксүн. Россия ырааттын үөрэппиттэрэ. Европейская, восточноевропейская часть. Кавказ эмиэ киирбит этэ онно. Кавказский регион. Кинилэр дозировкалара биһиги Саха сиригэр олорор дьон дозировкатынааҕар кыра мин мин санаабар. Ол өттүгэр биһи билигин үлэлии сылдьабыт. Сахаларга именно бу Саха регионугар биһиги хоту олорор дьоммутугар профилактическая доза Москва дьонуттааҕар үрдүк оҕус. Кавказ киһитинээҕэр үрдүк оҕус. Тоойутаххына биһи 10 ыйы быһа тымныыга олоробут. Ааспыт ылы быһа олохтоон күнү көрбөтүбүт. Дьиэ олордубут дии или ханна эрэ үлэҕэ. Ол быһыытынан дозабыт кыратык, ол үрдүк. Олох боростан 2-3 тыһыынчаны үрдүк буолбатах да, 500-үнэн иин үрдүк оҕус буолар. Ону эмиэ көрүөххэ наада, ону учуоттуохха наада, быраастарын учуоттуохтарын наада биэрэллэригэр. Үксүн кэриэтэ ити iHerb диэтиҥ дии. iHerb сайтан это американский сайт. Американецтар дозировкалара сылдьар рекомендациялар. Онтон холобура чопчу бу оҕобор бу бассар дуһуохту диэн билиэххэ баарар буоллаххына туох эрэ ыаллаах хоруктаах биэрэр буоллаҕыҥ дии холобура дьэ бу баттаҕа түспэтин дуу диэн тимирин элбэтэбин дуу диэн ону эн холобура биһигини кытта сөбүлэһиэххин наада билэр быраастары кытта тойтаххына биле дьоннор ылаллар атыылаһаллар ээ дьэ үчүгэй үһү эдьиийим ылбыт үһү дьэ ылабын эдьиийим биир иһэр үһү дьэ мин эмиэ биир иһиэм ой истим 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 тохту туох Тугу да туох да эфиэгин көрбөтүм, туох да миэхэ туһана аҕалбата. От эдьиийгэр аҕалбыт. Тоойдоххуна эдьиий бэйэтин дозировкатын иһээдьибит. Онтон киниэхэ ол дозировка кыра. Ол иһин били индивидуальная медицина. Бу биһи клиникаҕа онон дьарыктанабыт дии. Хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии оҕоҕо олох киниэхэ эрэ сөп түбэһэр эмтэри, сөп түбэһэр витаминнэри, сөп түбэһэр дозировканы аныахтаах аныыбыт, онон, онон дьарыгырабыт. Уопсайынан медицина уопсай хардыыта билигин онно төннөн эрэр. Индивидуальный подход, персонализированная медицина истэриҥ буолуо дии, хонуннарга диэн кэпсииллэр дии. Ол туохха барыта сыһыннар. Аска, үөлгэ, эмтэргэ, витаминнэргэ, уонна били ыарахан ыарыһахтарга били эмтэрин талан биэрэһиҥҥэ ити туох барыта ити персонализированная медицина. Онон биһиги аадьо ол диэки баран иһэбит. Индивидуальный подход, холистический подход. Кыра оҕолорго тымныйыы наһаа элбэхтибит да. Холобур, күөмэйэ ыалдьар, бронхиттыыллар, чаастыы ыалдьар, ону холобур, дэлэй баҕайы курдук. Билигин наһаа мин санаабар оттон үлэбин даҕаны хайысхатынан көрдөхпүнэ, оҕо тымныйара наһаа элбэх курдук. Бронхит, ларингит, ларинготрахеит диэн курдук ыарыы наһаа дэлэй. Ити тоҕо оҕо наһаа итинник хаптарарый тухайдах то. Ити хаамай төрүөтэ туохха этэбин? Д витамин тиийбэтир. Д витамин ити биһи оо дьүкүн витаминин күн энергиятыттан ылабыт диэбитти. Д витамин дьиҥинэн бээтинэн сүрүннүүр тугунан үлэтинэн Д гормон диэн буолар эбит Д гормон киирэн блин сложный соҕустук этиэм Т хелпери Т лимфоциты диэнэр баалар олор буоллаҕына иммунный клетка иммунная система клеткалара олору хамсатар стимуляциялыыр атын нуучалайтахха хамсатан биэрэр элбэтэн биэрэр үчүгэйдик үлэлэтэр уонна кини үлэтин били сааһылаан биэрэр д витамин тиийбэт буоллаҕына иммунитет түһэн хаалар оттон биһиги иммунитеппыт испитигэр бар вся иммунная система заключена в кишечнике еще Илья Ильич Мечников эппитэ киһи өлүүтэ суон очоҕоһугар бар диэн 1930 сылларга киһи өлүүтэ өлөр биричиинэтэ суон очоҕоһугар сытар диэн. Билигин биһи холобура туберкулезтан хоччо өлбөппүт дии хаалар. Малярияттан да олох редко олох африканскай ыарыыны итинник урут били хахалары элбэхтииннэн Уоспа ити корень ыарыылар билигин суохтар тойтаххына биһи вакциналанабыт биһи ону кыйдыбыт советский ученыйдар үчүгэй вакциналары токуйдааннар игин ол ол ыарыылар олохуох курдуктар бааллар бу дьиҥинэн но биһи кинилэр көссүбэппит биһи ону ыдьыбаппыт ол быһыытынан иммунная системабыт били вакцинанан көмүскэн сылдьар араас ол кырдахтар вакциналыылларбыт онон көмүскэн сылдьар онтон очоҕуспут. туруга түһэр, түһэн иһэр, түһэн иһэр, тоһуйтаххына били аспыт куһаҕан буолан иһэр дии. Аспыт куһаҕан, да витамин тиийбэт. Ол иһин үксүн кэриэтэ ыарыылар бары истэн хааланаллар. Иммунная система искэ баар. Быар диэн олох хүрүн орган хааммытыгар да хааны фильтрациялыыр туох баар кири оҕо барытын ыраастыыр. Уонна хаамын главный туга сүрүннүүр үлэтэ тимири тутар ферритины склад депо железа диэн буолар нуучалыы эттэххэ это по медицинским терминам депо железа то есть депонирование железа бээтин иһигэр тимири тута сытар запас склад курдук дьонно сытар онон туох эрэ организмҥа туора наада буолла даҕаны онтон киирэн ылар киирэн ылар киирэн ылан иһэр ылан иһэр онтон биирдэ көрбүт онно тохтоох. Ол иһин ферритин үрдүк буолуохтаах. Анемия суох буолуохтаах. Оччоҕуна анемия суох киһи холобура туора улахан ыарыыны да көрүстэҕинэ билигин холобура коронавирус ыарыыт кэллэн дии пневмониялыыр оннук маннык ыалдьар түгэнигэр билигин запастаах буолан доруобай буолан анемията суох буолан ол ыарыыны үчүгэйдик аһарынар. Онтон туох да сапааһа суох киһи ордук ыараханнык ылынар. Ону тойдахына били көмүскэнэр клеткалара аччаан хаалбыттар. Аны буоллаҕына өссө энергия ылыаҕын, холобура клетка энергия надо дии, аһыан сиэн надо дии, энергия это кислород. Халгын киириэҕин ферритин оһох. Оны били ыалдьан хаалаллар. Биир ыарыттан биир ыарыы кубулуйан хаалыан сөп. Ол иһин ити хүрүннээн, ити инньэһитэр причина. Хотор-хотор ыалдьар оҕолор Д витаминнэрин көрүнүөхтэрин наада. Ол аата бу туохха сытар эбит витамиҥҥэ диэтибит бытта уонна тиһүрүн эттиктэри тиийбэттэрин көннөрөн биэрдэххэ оҕо хотору-хотору ыалдьарын тохтотуохха сөп буоллаҕа диэбит да. Аны туран били хотору-хотору ыалдьар диэн били төрөппүттэр тохтарынан ди аны үс сааһыгар дылы оҕо били саакка барбыт оҕо били ый аайы ыалдьан хөп ол көҥүллэнэр ый аайы ыалдьар көҥүллэнэр киниэхэ тоойдоххуна кини били общество хаҥа тахсыбыт киһи ба дьиэҕэ олорор дьүөбэл мааматын кытта олорор үс сааһын туолан саакка бар биир микрофлораттан биир микрофлора тахсар общество тахсан биэрэр общество тахсар онно ынырык элбэх оҕо кэлэр ким эрэ бэйэтин инфекциялаах ким эрэ туох атын микрофлоралаах ону кытта алтыһан иммунная система эрчиллэр ити спортсменнар эрчиллэллэр дии ол курдук иммунная система эрчиллэр онон оҕону били олох рост ыраас стерильный условияҕа тутар эмиэ сыыһа оҕо ыарыһах буолан улаатан тахсан кыратык туох эрэ улаата түһэн баран туора инфекция көһүннэ даҕаны сразу били улаханнык ыалдьан хаалан сөп онон били оҕону общество кыра-кыралаан мындык таһаарыахха наада алтайыттан биир хаастаах олох прививката иһин хуох оҕолору биллэн туран ханна да хоспоккун оннук көҥүллэммэт даҕаны биир сааһыгар дылы оҕо дьиэтигэр илдьиэхтээх бу бээтин дьиэ иһинээҕи микрофлоратын кытта билсиэхтээх ийэтин киэнин төрөөбүт экен аҕатын киэнин эбэтэ кэлиэ эһэтэ кэлиэ атын оҕолор бааллар иһин олору кытта алтыһыан наада онно тренировкаланар бастаан онно эрчиллэр иммунный системата ол кэнниттэн детсадка барар онно үчүгэй иммунитеттаах оҕо доруобай оҕо ыйга биирдэ дьэ көҥүллэнэр икки ыйга биирдэ биир ыйга биирдэ диye туохтаах онно Ты блин ыарахан ыарыылар буолуохтаахтар олох хырыаайы пневмониялыыр эмиэ хатаммат хырыаайы пневмониялыыр хырыаайы ыараханнык ыалдьар оҕолор холобур отиттыыр гнойный отит дииллэр дии или там пневмония куроннук ыалдьар оҕолору это повод обратиться к доктору уже специализированному бу тоҕо ыалдьарый диэн онтон кыратык били сыҥыраар чэ кыратык хөтөллөн ылаар күөмэйи кытаран ылбыт игин оннук ОРВИ ОРВИ диэн диагноз буоллахтар. Ону буоллаҕына аны ол туран оннук хайдах киирбитэ да оннук тахсар иммунитет бэйэтэ кыайар ону. Ону били эрчиллэр улаатар сааһыгар оннук маннык ыарыыттан алҕаска тугары көстөн баран өлө албатын курдук. Ну, боростуойдук эттэххэ. Иммунная система хайдар кэмэ. Онтон билигин эмиэ үлэбинэн оҕус хайысхалаан ыйытыам сөп. Оҕо тоҕо наһаа тустуган буоллай? Илиитэ атаҕа наһаа тостор буолбут курдук көрөбүн мин кыра оҕолорго. Бу детсад хастаах оҕолорго да киһи хайыа да хуоҕуттан курдук. Аха, бу холобур тэбистэҥҥэ оҕолор буолан хүүрэн иһэллэр, охтон түһэр, бээтиттэн бээтэ иҥнэн охтон түһэр. Уонна балыыһаҕа барар перелом диэн диагнозтаах кэлэр. Эбэтэр гипса туруораллар, эбэтэр наһаа дэлэйбит курдук холобур. Ити эмиэ ды гормоҥҥа сытар. Ды витамин дефицитигэр. Бу ды витамини тиийбэт дьахтар беременный буолар, хат буолар. Оҕоту иһигэр сылдьан ды витаминэ тиийбэт. Д витамин биһи билэрбит курдук хүрүнүүр туга туох кальций уонна фосфор эргиирин кини дьаһайар уҥуохха кальций киллэрэр фосфоры киллэрэр онно кытаатыннаран биэрэр диэн кытаатыахтаах уҥуох кытаанах буолуохтаах аны били наһаа Д витамини иһимэҥ оһоҕо өбөтө кытаатан хаалыйын дииллэр дии ол кытаатар биричиинэтэ Д витаминтэн буолбатах ол кальцийттан кальцификация барар. Кальций наһаа иһитэхтэринэ дьэ кытаатыан сөп. Тугу кытта, Д витамини кытта иһитэхтэринэ. То ол туох медицинскэй туоха. Бу оҕо төрүүр. Д витамин маамата биэрбэт. Или биир иккини биэрэр. Биир икки капраны биэрэр диэбиттэрэ, чэ аны биэрэ сылдьар. Аны тугу учуоттаабатах бу кини. Кини профдозаны биэрэ сылдьар. Но тугу учуоттаабатах. То, что во время беременности она не принимала. И у нее был дефицит. Кини ол бээтин дефицитин ахсыбат. Оҕо профдозун бере. Дьэ бу биһиги витамин иһэбит иһэбит иһин биэрэр ахиттаахпыт диэби көрдө. Кини уже туохтах төрөөтө, дефициттах төрөөбүт оҕо буллаат. Ол иһин үс сааһыгар, үс сааһыгар обычно биир саастарын кэнниттэн олохтуу да биэрбэттэр. Уже улаатта, аһыыр буолла, биэрбэппит диэн буолар дип. Онтон как раз детсадка барар кыраһаастарыгар улахан дефициттаах кирэлэр оҕолор дыллара тиийбэт ды тиийбэт буоллаҕына эт-сиин бу киһи этэһиинэ кальцийга күн аайы наадыйар хантанар ылыан наада кальций бүөрүн үлэтиэр наада хантан ылларый ону самый доступный способ уҥуохтан уҥуохтан ылан киирэн бар аны уҥуох чарааһыыр били туох порозный буолар остеопороз диэн дии остеопороз туга улаатан хаалар поралара анан кыратык манна түстүлэр тосту түстүлэр тосту ким эрэ үттүөр түстэ уҥуохтар тостон хаалар итиннэ сытар эмиэ ды витамиҥҥа сытар уонна туохха аһылыкпытыгар биһиги үүт аһылыгы үчүгэй иһиэ буолбутугар Оны үүт аһылыкпыт качествота мөтөөбүтүгэр. Дьэ бэйи холобура куоракка олоробут дии. Үксүн сахалар куоракка олороллор, биһи куоракка оҕолорбут куоракка улааталлар. Ону үчүгэй үүт аһылык иэдьэгэй, суорат, иин олох сахалыы-махалыы хатаан оҥостубаппыт даҕаны оннугу оҥостор кыахпыт да суох. Аны биһи ити атыылаһыы тохту маҕаһыын кэннин атыылаһат. Билигин өссө ити оройуоннары оҥорон ыытар буоллар дии олох ити үчүгэй ити чугас оройуоннар СХПК-лар оҥорон олор оҥоро ис дьиҥ саха буллаҕа дии ону ону оҕолор сиэбэттэр нам не нравится бастакы тылбыт оннук мин иһиэбэппин мин сөбүлээбэппин амтана куһаҕан ону хайдахына хоһөбүй диэн ону ыйыталлар төрөппүттэр куруук дьэ бу оҕо тугу да иһиэбэт быраас эт иһит быраас туох диирит төрөппүттэр бэйэбит туохпутун уларытыахпытын наада аһыыр рацион буоллаҕа дьиэтээҕи уопсай да уопсай рацион уларыйан наада уонна били туох дииллэрий пищевое поведение дииллэр дии нутрициологтар диетологтар эти сөбүлүүр тыллара дии пищевое поведение семьи надо поменять а то папабыт халбаһы иһиэлоро оҕобут творог иһиэлоро иэдьэгэ миһиэбэппин мен халбаһы иһиэхпин баарабын диэн ол иһин ыал барыта үчүгэйдик аһыахтаах ыал барыта ийэ киһи быһыытынан үксүн кэриэтэ ийэ дьаһайар оҕолор астарын кэргэнин аһан иһин да Онон ону барытын дьэ үчүгэйдик хайыахха наада, сааһылыахха наада. Уонна олох кыра эрдэхтэриттэн ити прикорм диэбиттэ эбии аһылык кыра оҕолорго. Ити оҕолорго эбии аһылык диэн сүрүннүүр үйэтин тухары хаалар пищевой привычка, пищевое поведение, ол этэр пищевой поведениелара ол ити прикорм хаҕыттан хаҕаланар. Ону биһиги билигин прикормут хайдах буолла, биһиэнэ били прикормут западной өттүгэр хайысхаланныбыт. Тоойдаххына педиатрдарбыт үксэ Москва, Питер, Америка, Европа. Олору истэбит, олору сөбүлээн ааҕабыт. Уонна олор методикаларынан аспытын киллэрэбит дии. Саха оҕото хаһан даҕаны алтайыттан сок испэтэҕэ. Ону биһиэхэ билигин алтайыттан сок, яблочный сок. Рабит кып-кыһыл, сок иһэрдэ олоробут диэбит. Ону тоҕо сок иһэрдэт? Ну, в книжке же написано. Пюре, минньигэс пюрелар. Ону билигин саха педиатрдар бэркэ үлэлиир буоланнар хайаатылар. Олортон аайы эрэллэр. Мен били медцентрга улахан балыыһа үлэлиир буоллаҕым дьоннор били первичное звено кыһалҕаларын били быраастары кытта көрүстэхпитинэ уонна били пациеннары кытта көрүндэхпитинэ көрөбүт. Онно билигин педиатрдар үчүгэй үлэлиир буоланнар ити уларыйан эрэр. Суоктан иһин аҕалаан уже суох буолан эрэр. Уже маннык туохтан хааһыттан, аһый бүтүүттэн, били суораттан иһин оннук иин киирбитэ элбээтэ. Үчүгэй. Онтон ити витаминнэр иҥин анализтарын диэххэ да бу үрүн үгүс ыарыыгаттан биричиинэ буола сыталлар эбит. Кинилэр итини поликлиника условиятыгар киһи босхо туттарыан сөп дуу эбэтэр хайдах да кыаллыбат дуу ити? Ити буоллаҕына туох туохха киирэр витаминнэр да биһи кэҥ олох сүрүннээн д витамини кэпсэтиэххэ дии сүрүн витамиммит ол буоллаҕа дии ол туохха киирбэт страховой случайга киирбэт страховой случайга д витамин биһи били стандартная медицина аһа дьэбит билигин сүрүн медицинабыт здравоохранениебит хайысхата стандартная медицина ол стандартка д витамин диэн суох буоллаҕына бу оҥоһуллубат Холобура, төрөппүттэр о дьэ биһи просто хотим сдать. Билиэхпитин баҕарабыт. Оннук хатаммат. Стандартный медицина ол киирбэт. Ол иһин страховой случайга киирбэт, онон босхо анализтарга ити суох. Онон хуох даҕаны туох туох этэй? Тэбэһээтинэ баар буолуохтаах буолбатах. Ну, атын анализтарынан били Общий, ага. Хаан аналиһынан, иик аналиһынан, быар, бүөр аналиһынан, биохимический аналиһынан, ону били ырааҕынан аҥаарытан диэбит курдук киһи көрүөн сөп дефициттэрин. Холобура, миэхэ Д витамин дефициттаах оҕолор кэллэллэр дии, киирэн иһэн көстөллөр. Оо, дьэ боҕоннук эбит. Атаҕа токурһоҕус, маннык, маннык төбөтө оннук формалаах, илиитэ маннык. Били арахиттаан диэн, олох арахиттаабыт диэн оҕолор сразу көстөллөр. Онон улахан онно диагностикадан ааттаах. Ол иһин быраас баар буоллаа дии. Ол иһин үөрэхтээх дьоннор бааллар буоллаа дии. Бу манна барытын интерпретируйдурга, барытын хайыырга урут биһиги төрүттэрбит улахан бырааһа да суох олороннор иһин билэллэрэ да билигин ойгуннарга отоһуттарга иһин дьаллар дии тоҕо эрэ популярный буолан эрэ диэбит кэмнэргэ тоҕурут да баар этэ буоллаҕа ол дьоннор диэн үрдээх опыттаах дьоннор буоллаҕа бээлэри били участковый бырааска буолаллар ону били аны били хытыыбаа мэйилээхтэр оны анализтыыллар бу киһи маннык хаамар эбит онон тыгын эбит бу киһи маннык эбит Оннук эбит. Мантыгын дьирэбит, оннук буолар эбит диэн. Аны били анализтаан хайаан бээлэргэр вывод оҥостон, түмүк оҥостоннор ону быһаараллар буоллаҕа дии. Биһиги эмиэ оннук же быраастар. Үчүгэй опыттаах быраас пациент били ааһан иһэн бу оннук эбит диэн быһаарар. Онон буоллаҕына ол анализ, Д витамин аналиһа туттарар хүүрэр иһин ол туох буолбатах панацея буолбатах онон эрэ киһи быһынан олорор буолбатах атыннарын да көрүөххэ сөп Ол аата иһим, иһим биир холобур поликлиника условиятыгар көннө босхо анализтары туттаран киһи оҕотун доруобуйатын көннөрүөн сөп буоллаҕа дии буоллаҕа дии эбэһээт ол хаччалаахар аналиһы туттарбаккара дии ол таһынан оттон кыах баар буоллаҕына эбии кыах баар буолла эбии туттаран наадалаах аны туран били туох ити уопсай анализтары оҕо барыта киһи барыта туттарар дии ону барытын көрөбүт көрбөт буолбаппыт ону биһи ону таһынан быраас бэйэтэ көрөн аныыр бэйиэхэ бу наада эбит ону туттарар наадта суох бэйиэхэ бу наада эбит ону били анализ билигин лабораториялар күһүрдүлэр аҕай дии туох баар олох тугу барытын көрөллөр баттахтан аҕалаан тыҥыраҕынан бүтэрэн олох очоҕос микрофлоратын хаан микрофлоратын кытта көрөр буоллулар ону буоллаҕына киһи ону барытын туттарбаппын миллион наада барытын дьэ хаанын бар туттаран бандьа кэтэһэн олордубуттар онно хатаммат именно опыттаах быраас көрөн. Байыах анализ наада эбит, наһаа бу сүһүөҕүҥҥэ дьарыта я маннык анализ наада эбит, эйиэхэ хааныҥ тиийбэт, манныктары көрүөххэ, этэн биэр. Онон били көрөн туттарыахха ол кэнниттэн. Онтон оҕо доруобуйатыгар бу антибиотигынан үлүһүйүү туох кутталлааҕый? Холобур, төрөппүттэртэн маннык диэни истэбин. Холобур, антибиотик биэрдэххинэ түргэнник үтүөрэр буоллаҕа дии оҕо. Наһаа температуралаатан антибиотик киллэрэр буоллубут бүгүҥҥүттэн эбэтэр ханнык эрэ подругаларым биэр бу мин уолум кырардаҕына интинигэ мен наһаа баар этэ бу холобур ырааттаҕа дии бириэмэ эһэп гынан баран бile ханнык эрэ подругам иһэрдибит чахан күстээх антибиотиктер эбит кэнники көрдөхөбүт да үтүөрэ охсубут ол иһин омиэ ханнык эрэ онулабын индик курдук ити туох туохтааҕый Антибиотик били баарын эппитим дии микробиом дии микробиоциноз микробиом общество бактерий холобура маннык түгэн дии оҕо төрүүр ыалдьан хаалар тоҕо ыалдьар антибиотиктанар антибиотик киирэн туох баар микрофлоратын барытын өлөрөн кээһэр уонна куһаҕан бактерияларынан толорон биэрэр үчүгэй уонна куһаҕан бактериялар бааллар киһи олоҕор үчүгэйдэр түһэн биэрэр кэмнэригэр куһаҕаттар элбииллэр. Били киһи олоҕун общество общество тэй хамсааһынын курдук буоллаан кинилэр эми үчүгэйдэр түстүлэрдэн куһаҕанна тахсан кэлэллэр. Аны антибиотиктар киирэннэр үксүн кэриэтэ үчүгэйдэр өлөрөллөр. Тойдахына ол бактериялар, кусаҕан бактериялар условно патогенная флора диэн буолар, условно диэн тыл дии. Олор буоллаҕына ол антибиотиктарга бэриммэттэр, резистентнэй буолан хаалаллар. Дьэ, бу оҕону эмтээтилэр антибиотигынан холобура кып-кыра. Дьэ, хайдах эрэ үөрдүлэр. Дьэ, иһин үчүгэй буолла. Аны хас эрэ сыл ый буолан баран да эмиэ ыйдьыр. Аны антибиотик биэрэллэр эмиэ. Ол же антибиотик. Биэрэллэр, ол антибиотик уже үлэлээбэт. Үлэлээбэт буолан хаалар. Күүстээх антибиотикка бараллар. Онтон өссө күүстээххэ бараллар. Онтон бу киһи арай улаатта. 18-таах үрбэлээх буоллун, ханна эрэ тас дойдуга бардын. Антибиотик биэриэхтэрэ, туох эрэ аппендициттыы дуу, туох эрэ пневмониялыы дуу, туох эрэ туох эрэ маннык ыарыы тигинээн кэлиэ дэ, антибиотиктаныахтаах. Ат антибиотик биэриэхтэрэ, биэриэхтэрэ, биир антибиотик туох баар микрофлората барыта устойчивай. Оҕо сылдьан антибиотиктаммыт оҕо буоллаҕа дии. Онон били антибиотикка чувствительнай сүтэрэн кээһэр организм. Онон били ол кэнниттэн били дьоннор өлөн да хаалыахтарына үчүгэй антибиотиктаммаккалар. Ол иһин оҕолору антибиотиктан харыстыахха наада. Билиҥҥи кэмҥэ урут оннук баар этэ. Киһи ону хайаабат үксүн кэриэтэ ити поликлиникаларга оннук көстөр. Төрөппүттэр үксүн онно бээлэр оннук запростаах кэлэллэр. Назначены нам антибиотики. Ыксыыбыт. Үлэлии тахса хуохтарынаан, детсадка бара хуохтарынаан ыксыыллар. Антибиотиктанаан все, тураллар. Аны педиатр хайый аныыр бу. Отон хорох педиатрдар анаабаттар. Оох олох анаабаппын. Эн оҕоҕор Дьэ бу куһаҕан быраас. Антибиотик анаабата. Дьэ мин ол эдьиий Вераттан ыйытаммын бэйэм биэрбитим үчүгэй буолбута. О последствиях не думают. Бу кэнниттэн туох буоларый диэн. Биир сылынан, икки сылынан, үс сылынан, уон сылынан туох буоларын билбэттэр. Уон сылынан оҕо хааҕа хатан хатан хахтаабат буолуон сөп. Микрофлора да кэһиллэн хаалбыт. Ону уларытыахха наада. Ол иһин антибиотиктарын оҕолортон олох харыстыахха наада. Туох баар буолуохтаах биһиэхэ медицинаҕа абсолютные показания к назначению антибиотиков диэн понятие баар ону быраастар бэккэнэн билэллэр педиатрдар кэҕимнээр үчүгэй билэллэр онно буоллаҕына температура киирэр хас эрэ күн 38-тан үөһээ үс түөртэн температуралаата хаан аналиһа баар буолуохтаах общий анализ онно көрүөхтээх бу лейкоциттар тахсыбыттар лимфоциттар тахсыбыттар туох түспүтүн туох тахсыбытын чахчы бактериальная инфекция баар буоллаҕына биирдэ ананыахтаах онно строго дозатын тутуллуохтаах оннук түгэҥҥэ эрэ биһиги тыыннаах үчүгэй микрофлорабытын хаалларабыт бэйэбит флорабыт оччоҕуна доруобай киһи улаатар тоойутаххына очоҕос иһигэр баар иммунитет очоҕоско Төһөнөн үчүгэй оҕустохпут, оччонон үчүгэй иммунитеттаахпыт. Туохха да бэриммэппит. Ол аата буоллаҕына ити маннык диэн этэллэр ди күөмэй ыалдьыбытыгар холобур аллараа түһэ илигинэ антибиотик биэрэ охсуохха иин диэн сыыһа буоллаҕа понятиелар олох ити олох былыр түҥ былыргы түҥ көтөх үөр ахалар дии и то били былыргы төрүттэрбитин инниги аттатарбыт даҕаны кинилэр кимнээҕэр өйдөөхтөр этэ олох сыһыан тэммэттэр этэ сахалар Мин холобура эбэм тоҕус оҕону төрөппүт дьэ дии. Иһин үчүгэй баадык көрөн истэн оҕолору бары доруобайдар. Үчүгэй баадык оннук же дэриэбинэлэргэ атын дэриэбинэлэргэ онон көрдөхтөр оннук дьоннор элбэхтэр бытта. Ол хаҕан антибиотиктаах айахтан пенициллин эрэ баар этэ. Ол курдук ол быһыытын биһи пенициллинэн эрэ хаалыахпытын баҕарар буоллахпытына обществобыт тыыннаах хаалыан баҕарар буоллаҕына хас үйэ оннук хайдыы баран иһэрин курдук биһи антибиотиктан накаастаныахпытын наада. Оннук тенденция, оннук политика билигин аан дойдутугар здравоохранениетыгар оннук баран иһэр отказ от антибиотиков диэн. Бу коронавирус үчүгэй бади көрдөрдө дьону. Коронавирус кэллэ, бастакы былырыын баччаларга олох антибиотигы Анаадана үс-түөрт антибиотик уларыт уларыт ол кэнниттэн биһиэхэ очоҕостору куртахтар очоҕостору дьоннор кэлэн буолунай буолбуттар оҕолор да буоллун улахан да дьоннор буоллуннар анан туох баар микрофлортун барытын үлэрээһэлэр ол кэнниттэн туох үүнэн тахсар ону биллибэт онтон ити коронавирус рекомендацияларынан көрөн истэххэ антибиотиктара кыччаан иһэр кыччаан иһэр Мировая тенденция буоллаҕа. Бастаан билбэппит буо туох ыарыытын. Онон куттанар буоланнар элбэх антибиотигынан бараллар этэ. Билигин сорох түгэннэргэ антибиотига да тахсаллар коронавирустан. Онто бу коронавируспутугар тиийдэхпитинэ да оҕо чэпчэкитик аһарынар дииллэр дии оҕо түргэ ити кырдьык дуо уонна хайдах ити Ото мин ити инфекционист быраастарга кытта кэпсэттэхпинэ бэйэ-бэйэбитин кытта хайыыбыт буоллаҕа диэбит да үксүн кэриэтэ оҕолор биллибэккэ көстүбэккэ аһарыналлар эбит. Ол эрэн туох оҕолор бааллар? Ыарыһах оҕолор бааллар. Ыарыһах оҕолор эмиэ тапталлаах витаминнэрбит өтөннөн тиийэбит. Улаханнык ити наадалаах эттиктэри тиийбэт оҕолор, анемиялаах оҕолор, Д витаминнэри хаһан да испэтэх оҕолор, клеточная активностара, клеточная энергията суох оҕолор, олор дьэ күүскэ ыйыахтарын сөп. Уонна били ыарахан ыарыылаах оҕолор. Били туохтар баалларбыт да. Кур эмкэ сылдьар оҕолор игин, олор иммунный супрессияҕа сылдьар оҕолор, олор олорго, конечно, кутталлаах. Ол иһин биир улахан киһи курдук буоллаҕа дебит да туох да улахан атына суох. Ат оҕолор туох хин үчүгэйдик аһарыналлар, как вирусная инфекция аһарыналлар. Аны олохтоох да олох ити улахан дьоннор ордук улахан стационарга киирэннэр эмтэнэллэрин эмтэнэллэр оҕолор иһин иһин биир эмтииллэр. Ол курдук ол эрэн ити улахан дьоннорго курдук били кэһиллиини биэрбэттэ көрбөппүт көрө иликпит көрө иликпит бүһэн тыҥатын иҥин хайааһын диэн тыҥатын сүһүрүүтүн оҕо курдук түргэн баан аһарынар Оннугу олох улахан дьоннорго көрөр осложнениеларбытын биһи улахан кыра оҕолорго оннугу улаханнык көрө иликпит. Бааллар биир-икки оҕо. Биир-икки оҕо. Но оннук это не такая большая тенденция, что беспокоиться об этом. Оҕолор үчүгэй аһарыналлар. Онтон аата холобур бу ыарахан ыарыыттан хомойуох иһин оҕолорго даҕаны баар буоллаҕа дии дэлэччи ону бу биирдэ үөскээбэт ыарыы буоллаҕа дии кини биирдэ кэлэн бу эмискэ ойон тахсыбыт ыарыылар буолбатах буоллаҕа дии олох эрдэттэн иҥин да холобур оҕо ыараханнык ыалдьар диагнозтаах оҕолор иҥин бааллар дии раактаах иҥин оҕолор холобур бу ис үөс өттүнэн эбэтэр төбө иҥин киэнигэр ити төрдө төбөтө олох ырааттааҥыттан сытар буолуон сөп дии холобур оҕолор Оҕолор кэннэрэ оҕо рага да, оҕо онкологията диэн киһи бастатан кинилэр араастаһаллар. Эмбриональнай диэн ол ийэ иһиттэн үөскээн тахсыбыт опухоллар эмиэ бааллар. Опухоль эмбриогенеза диэн олох ийэтин иһиттэн үөскээн тахсыбыт опухоллар утуйа сыта-сытан баран улаатан тахсаллар. Онтон буоллаҕына атын атын били олоҕун тухары кэлби үөскээбит ыарыылар эмиэ бааллар. Ол биричиинэлэрэ алыс элбэх. Ол олох бу эрэ диир кыах суох. Онно улахан оруолу оонньуур туохпут аһылыкпыт, экологиябыт, витаминнэрбит. Аны туран бу онкология маны истэхпинэ тугар истэхпинэ онкологияттан быыһаныам онкология буолуом суоҕа эйин диэн били санаалар кэлэллэр диэбит да оҕолор ону эппитим курдук детская онкология оҕо онкологията наһаа элбэх причиналаах киһи ону бу диэн иилэ хабан ылбат онон проблема баар оҕолор ыалдьаахтыыллар ол эрэн ыалдьан бараннар үтүөрэллэр үксүн кэриэтэ үтүөрэллэр өлбүт өлөр да түгэннэр бааллар но ол туохтар маннык случайдар индивидуальный диир курдук үксүн кэриэтэ эмтэнэллэр оҕолор аны туран били рактан харыстаныы диэн рактан харыстаныы били дьон барыта ону улахан киһи онон сокуйдуур бу хайдах гынан ыалдьыбатын төрөппүттэрэ ыалдьыбатыннар иинэн ону буоллаҕына олох чаҥхатыннык аһыахпытын наада аспыт уларытыахпытын наада били эппитим курдук биһи өлүүбүт суон очоҕоспут барба суон очоҕоспут үчүгэйдик үлэлиир очоҕоспут үчүгэйдик үлэлиир аспыт үчүгэй консервант куһаҕан аһы сиэбэппит кэлии аһы да хотуобай аһы сиэбэппит оччоннон биһиги организммыт канцерогенезтан хайыыр харыстабыллаах буолар уонна онно маннык туох баар этэ улахан маннык исследование үөрэтии ол түмүгүнэн Д витамин Д витамин Д гормон хааҥҥа 4,5 нанограммтан үрдүк буоллаҕына биһиги 6 бырыһыан рактан харыстаныылаах буолабыт. Ол иһин ол иһин ити дьоҥҥо Д витамини көрөбүт, Д витамин аныыбыт дьону харыстаар. Саха дьоно доруобай буоларын туһугар, бу саха сиригэр олорор дьон доруобай буоларын курдук. Биһиги ол иһин үлэлиибит, ол туһугар үлэлиибит. Биллэн туран рак ыарыыта элбэх. Рак диэн туох боростуойдук эттэххэ клетка уларыйыт. Биһиги холобура клеткабыт баар дии. Клетка миллиард миллиард клетка бар. Ол клетка туох эрэ условията үөскээн анемия, тимир тиийбэт, гормон тиийбэт. Гормон кэһиллиитэ дьахталларга, эр дьоннорго щитовидная железа гормоннара кэһиллэллэр, аспыт куһаҕан, өссө туох эрэ. Ол туох баар условиялар үчүгэй буоланнар куһаҕан клетка буоллаҕа клетка уларыйан хаалар клетка уларыйар ону били куһаҕан клеткаҕа кубулуйан хаалар антон куһаҕан клеткалар куһаҕан условияҕа ыннырык үчүгэйдик олороллор куһаҕан условия диэн киһилэргэ самый благоприятный инсулин үрдүк ожирение баар оҕолоруттан аҕалан ожирение баар буолла инсулин үрдүк инсулин инсулин куһаҕан клеткаларын ырыктык аһатар Онон элбиир, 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 онон мин түргэн опухоль улаатан хаалар игин. Ол иһин бастатан туран биһиги төрөппүттэр оҕолорбутун ырыарыахпытын наада, астарын көрүөхпүтүн наада. Билаас Николай Николаевич кытта кэпсэппитиҥ дии, оҕолор уойууларын тустарынан. Итини кытта мин сөпсөһөбүн. Итинник барыахпытын наада биһиги. Оҕо уойа уһуктах. Эмис оҕо уһук буолуохтаах. Билигин биһи площадка оскуолаларга киирдэхпитинэ оҕолор бары манныктар Төбөлүчүй Урут оннук хоҕата кэлдик одноклассниктарга иин ханаары эмис одноклассникка хоҕата дии бары олох маннык этилэр маннык этибитти оскуоланан маннык ылан ханаан да көрдөххө кыра оскуола эмис хоҕата этэ биир оҕону эмистииллэр этэ даҕаны ол билигин ханааннан олох үчүгэй оҕо обычный оҕо оттон билигин повсеместно олох кылааска киирэҕин Класс аҥаара ожирение, избыточный вес. Ол буоллаҕына ити төрөппүттэр сыһа тылларыттан уойаллар оҕолор. Оҕолор дьиҥинэн доруобайдар буоллаҕа дии. Кыра оҕо кини өссө. Чэ ол подростоктар өссө атын вопрос. Антон кыра оҕолор эпэмис кып-кыра оҕолор бааллар дии. Олор оҕолор төрөппүттэр сыһаатылар. Хаһан эрэ мин маннык Итиминэ гастроэнтерология, эндокринология үлэлиибин дии. Аны били эмис оҕолор киирэллэр. Аны маннык күлүүлээх баар туох баар этэ. Очень показательный момент. Оҕолорун киллэрдилэр. Дьэ оҕобут эмис, дьэ баһатаан ырбат, дьэ көрдүбүт, иһиттибит, дьэ маннык анализ туттарыахпыт, дьэ барытын суруйдубут, хайаатыбыт. Онтон оһолаҕана били коронавирус иһин хопполон свиданиялар иһин көҥүллэнэллэр этэ. Аны буллаан эбэтэ кэллэ киэһэ оҕоҕо. Оо дьэ оҕобун аһаппаттар диэти. Тэ сүөгэй баһа-баһа. Дэрэнэтэ сүөгэй аҕалбыт. Оҕото иһии олорор. Хайа бу оҕотун ырыара киллэрбэтэххит да. Оҕото аһа куһаҕан үһү билээбэт. Хлебтаах сүөгэй аҕалбыт эбээбит онон сии олорор. Ону хаһан ырыахпытый оҕону? Ханнык да быраас оннук көмөлөспөт, өскөтүн дьиэтигэр хөп тутуспат буоллахтарына. Аны мин төрөппүттэри үксүн кэриэтэ төрөппүттэри кытта үлэлиибит буоллаҕына, били оҕону көрөбүт, онтон төрөппүттэри кытта кэстэн киирэн барабыт. Аны төрөппүттэр этэллэр, хата биһиги алаадьы иһиэхпит уо. Иһиэбэтин экин. Хата иһиэ оҕо кыр оҕо, алталаах эттэлээх оҕо өйдөөбөт бу кини. Тоҕо тоҕо бээлэр иһиилэр олор миэ билбэттэр. Онтон хаалаан били туох хаалан бээтин били ущербный кин курдааҕаллар оҕо психологията алдьаныан сөп. Онон итинник моменнары төрөппүттэр көрөннөр маннык үчүгэйдик баайдык хайыахтаахтар. Оҕону иитиинэн дьарыктаныахтаахтар. Тоҕо диэтэххинэ 16 сааһыгар дылы оҕо диэн оҕо, оҕоҕо эппиэтинэс ылыахтаахтар эбит. Уонна буоллаҕына оҕо хайаан даҕаны хааччахтааһыҥҥа үөрэниэхтээх. Хайдах даҕаны баспаттах ыытааһын бараҥҥын оҕоҕун улаатан бараҥҥын ону хайдах да ону тутан ылбаккын, дьиэҕэ хайбаккын, кырайдаҕыттан көрбөтөххүн. Кырайдаҕыттан кинини хааччахтыы үөрэниэхтээххин. Ону били психологтар сөбүлүү истиэхтэрэ суоҕа гынан баран хааччахтааһын баар буолуохтаах. Холобура, оҕону хааччахтаабатаххына оҕо хастарыттан кэһэҥ ыла кэмпиэт сиэнэр. Кини өйдөөбөт бу. Кини минньигэс, киниэхэ үчүгэй. Хастарыттан кэһэҥ ыла сникерс сиэхтэрин оҕолор олох спокойно. Онтон туохтара даҕаны кыбыстан да көрүөхтэрэ суоҕа, туохта уойаары гынным, онно киин санаа кинилэргэ суох. У них физиология другая. Кини кинилэр кыралар өйдөөбөттөр ответственность иннин ол иһин бу кыра дьоннорго төрөппүттэр диэннэр бааллар. Көрө сылдьар дьоннор. Кинилэр быһааран биэриэхтээхтэр. Хатаан быһаарбат буоллахтарына олох били запретить диэбиккэ хааччахтыахтаахтар. Аны туран били инникке эмиэ перегибтээһэллэр төрөппүттэр. Дьэ бу миин истэххинэ кэмпиэт биэриэм. Ол эмиэ хатаммат. Эм били туох ону ханаан олорон маны иһиир бу. Ол иҥэмтэтэ суох диэбиккэ дылы. Или хайыыр, албынныыр хиэтим диэн. Онон пищевой поведениены төрөппүттэр олох биир аастарыттан эбии аһылык киириэҕиттэн хайыахтаахтар көрүөхтээхтэр ол холобура уже буолан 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 хаалбытын кэнниттэн хайыахпытый оҕо уойан хаалбыт уойан хаалбыт оҕолор бааллар дии олору миэхэ уоннаах оҕо хэттон алтон киилэлээх оҕолор иһин бааллар семья барыта диета олор папалара эҥин кыыһырар кини биллэн туран хайдах маннык олоруохтааххын оҕоҕут доруобуйатын туһугар инники кэскилгит туһугар иһиэннэргит тустарыгар оҕоҕут туһугар тутулуйуохтааххыт диэн сөп да оннук буолбатаҕына холобур уол оҕону ылыахха дии уол оҕону 14 сааһыттан стероидогенез били хымыттар үлэлээн киирэн бараллар гормон тахсан киирэн барар Бу оҕо алтаһаат уйан киирэн бардаҕына, хымыттара хыаннан бүрүллэн хаалаллар. Хыа баттыыр, уопсайынан общий жир, лептин диэн гормон стероидогенеһи баттаан кээһэр. Онон оҕо тестостерон хатан тахсыбыт, аны хитэр хайдах хаалан хаалар. Онон били инфантильный оҕолор бааллар били вроде улахан дьээдьэ курдук, но били кыра оҕо курдук хаалан хаалбыт дии. Оннуктар элбэхтэр дии. Ол иһин итини олох пересекать надо. Көрүөххэ наада. Аһы-үөлү көрүнүү дии. Макаронынан иҥин үлүһүйүөччөҕүнэ ти Макарона диэн ити онаха холобур сыырдаах макарон иһин оҕолор наһаа элбэхтэр дии. Аһал этиһиэбэт, этиһэ билээбэт диэн холобур дьоннору тостолор мохороон кутан биэрэллэр бытта. Билиһин толорор. Толорор. Оннукка били французтар үчүгэй баайы туохтаахтар эбит, подходтаахтар эбит. Үчүгэй баай кинигэлэрин суруйаллар эбит. Хе, полах хеме. Не хочешь кушать? Не надо. Аҕа Бүгүн ас бу. Эт, онно макарон да, ну, гарнирдаах да. Эт, салат. Хе значит, ачыкалаан. Биир күн оннук гыныахтара, иккис күн оннук гыныахтара, үһүс күн оҕо аччыктыыр. Били нуучалар өс хоһоонноохтор дии, голод не тетка диэн. Аны биһи оҕолорун аһаа били атаахтатыы диэнтэн сыыһа оҕустум буолуо дуу. Тэ били атаахтатабыт. Иерархиялара уларыйан хаалбыт дьоннор баар, семьялар, дьиэ кэннигиннэр баалар. Да, иерархия диэн били маннык понятие туох баарбыт да. Ийэ, аҕа, оҕо. Дии? Иерархия, семейная иерархия. Перевернутая иерархия диэн понятие бар психологияҕа, оннук өйдөбүл бар. Перевернутая иерархия ол аата во главу семьи стал ребенок. И все капризы исполняется только ребенок. Оҕо тула хүүрүү. Аһыыгын да, маниһиигин да, хаахтаатыҥ да, Хайдах хайаатыҥ, маны иһиигин да о кини маннык эти кырбаммыт иһиэбэт, маннык кырбанабыт, дьолук иһиэбэт, оннук ол түмүгэр хайдах хайдах дьоннору улаатыннаран таһаарабытый? Хайдах дьоннор улааталларый, хайдах руководителлэр буолалларый, кэлин иһин үлэлиэхтэрэ хамсыахтара дии. Оннук перевернутый таҥнара барбыт иерархиялаах дьоннор. Дьиэ кэргэн улаата аһын көрүнүөххэ наадаллар бүтүн. Дьиэ кэргэн аһын көрүөххэ наада уонна төрөппүттэр бэйэлэрин поведениеларын эмиэ көрүнүөхтэрин наада. Хыс саһан дьон аһатар сатаммат, оҕо бэйэтэ аһахтах. Аһыан баҕарар, аһыыр. Аһаабат буолла, аһаабат. Ону биһи били аһата-аһатаан ити били биһиги ыарахан олоххо олорбут кэмнэрбит, аччык олоххо олорбут кэмнэрбит, онтукабыт били генетическэй туох курдук хаалан хаалбыт память курдук генетическая память. Билигин ити Инстаграмҥа холобура толору эти блогердар, эти успешный дьоннорбут, ну, били Инстаграмҥа блогердар иһин Олор боростой дьоҥҥо туох диэн хайыыллар дии трансляция, посыл дии. Көрүҥ бу биһи успешныйдарбыт, биһи хаччылаахпыт, биһи известныйбыт, публичныйбыт. Биһи суши пицца иһэбит. Биһиги онтон заказтыыбыт, биһи маннык ресторантан заказтыыбыт. Онон били Ийэбитин ханньатабыт. Ийэбитин ханньатабыт. Бэлэм аһаатыбыт, ханнара бардыбыт, иҥэр. Аны көрөргө дьон көрөр, ону дьон көрөр бу. Аны тыаҕа олорор дьоннор көрөллөр. Эдэр маама, эдэр ийэлэр, хаҥа ыал буолбут дьоннор, игин онтон аҕалаан дьиэ иһигэр конфликт үөскээн хаалан сөп. Дьэ бу дьоннор маннык аһыыллар, оттон биһи тоҕо маннык аһаабаппыт. Биһи эмиэ маннык аһыахпытын баҕарабыт. Ол и бырааһынньыктара эйин буолла даҕаны, туох эрэ бырааһынньык буолла, оннук ас баар буолар. Аны туран ити суши, суши рис те барыта. Рис өссө иһигэр били сыыр, өссө чэ кыра балыктаах дьэ баҕар ким билэ хайдах производитель оҥоруттан дии. Страшно калорийный. Олох били калорийная бомба диир курдук э. Ирис по. Ирис бээтэ бээтинэн гликемический индекс үрдүк баҕай. Били гликемический индекс продукта ааҕабыт дии. Ирис бээтэ гликемический индекс үрдүк, өссө онно сыалаах баайы ити сыыр, ити крем сыыр диэннэрэ дии. Өссө онно били авокадо ууран биэрдэхтэринэ өссө сыа биллэн биэрэр. Чэ ол авокадо туһалааҕынан туһалаах эрээри оннук сочетанияҕа бассыбат, сөп түбэспэт. Ону өссө били аппаһы соус кугуналлар. Туус буола киирэр. Лишняя соль, лишний избыток продуктов киирэн хаалар. Онон не көрүнүөххэ надо, отслеживать надо астыбытын. Онно ити билиилээх көстүүлээх дьоннорбут, блогердарбыт игин итини ити вопроска ответственный оҕус буолуохтарын наада. Кинилэр били кылгас кэмнээҕи тугу били хитиһаатылар бу выгода. Барыс, барыс ыраатылар. Чекар хиппилигин аны ыраах оҕустук күйдөххө эһиил икки сылынан үс сылынан туох буолуой диэн ону миэхэ биирдэ хаһан эрэ приемҥа мен күлүүлээх баайы случай баар буолбута би кырып кыр эһээҕэй оҕолоох оҕо ийэ кэлбитэ эдэр ийэ хүрбэлээх эрэ кыыс кэлбитэ ону дьэ бу оҕом хырайы кытаран хаалла барыта баас буллубут тугу иһэбиккин тугу иһэбиккин маама тугу эрэ иһэбиккин быһылаах диэн ыйытабын бо оо тугу да иһэбэтэҕим оо тугу иһэбэтэҕим Тэмиһин биир тугар тиийэбин. Тиһэҕэр билэбин. Тугу иһэбиккиний диим. Аа, онно биир блогер суши иһи олорор этэ. Кини эмиэ эмтэрэ эрэ диэтэ. Ааха, ону диэтим. Ото кини иһир буолла мин эмиэ иһиибин бу. Эмтэрэр ийэ суши иһи олорорун көрбүт. Онон кини бээтигэр билэ көҥүл биэрбит бу. Мин мин эрэ ник буотахпын эбит, дьоннор эмэ иһиллэр эбит диэн. Көҥүл бээтигэр көрүн көҥүл бэринэр, сиир, онтон оҕото аллергиялаан хаалбыт. Ону эмчүөбэ диэмтээбиппит. Ааспыта, ону үчүгэй лекцияны ахтаам диэн оннук дьон барытын рекламалар баҕар дьиҥнээх тиһиэбэт аа буолуо диибин. Баҕар просто хартскар. Оннук буоларбыт да. Баар хартскары түһэрбитэ буолуо диибин. Оо иһэбитэ. Аны кэн атындык дьайыан хөп буоллаҕа дии. Аны ол инне диир. Кини иһиир де тоҕо мен иһиэхтаахпын диэн. Отон итинник моменнары блогердер токуйдуохтаахтар. Тоҕо Чаан 500 подписчиктаах буоллаххына дьэ тугу баагын диир курдук бэйэҥ аймахтарыҥ там онтон 10 тыһыынча 15 сүүрбэ 34 били туох нуучалайтаха лидер мнений буолан хаалар буоллаҕыҥ дии дьоннор эйиттэн рекламата ылыахтарын баҕараллар ону эн көрүөхтээххин. Отсекайдыахтааххын, бу миэхэ бассыбат, бу мошенниктар ду туох ду, бу доруобуйаҕа куһаҕан, туохха барытыгар сөбүлэһэн сатаммаппын. Туохха бары сөбүлэһэ олордохпут туохха да тиийбэппит үчүгэйгэ. Онон ити ответственность баар буолуохтаах дьоннорго. Ону дьоннор инньэ диэтэхтэринэ туох дииллэр дии. Биһи рекламалыыбыт эрэ, биһи туох да ответственность билбэппит. Дьон бээтэ диэн. Киһи бээтэ эппиэтинэһэ диэн. Ону били дьоҥҥо били хайаан кээһэллэр. Ону били чэ улахан хиппит-хоппут дьахтар баарын чэ наадыйыа Подростоктар хаҥ улаатан эрэр оҕолор, онно биһиги бу хаҥа эдэр ийэлэр, эдэр аҕалар, эдэр семьялар ону көрөннөр оннук модели туһаныахтарын баҕараллар бэйэлэрэ. Кинилэр били барытыттан бары билэ-көрө сатыһын дьон буолуохтара. О, бу маннык гына хоһоппут, бу маннык гына хоһоппут, били биһиги дьоммут, оо, наһаа үчүгэй ремоннаах эбит, маннык гыммыт киһи. Ол курдук кинилэр эмиэ барытын ылаһан дьыллар. Туох нөҥүө? Инстаграм нөҥүө. Ол иһин перекладывать ответственность на подписчиков – это не очень хорошее дело. Это неправильно. Ага. Онтон бу холобур билиҥҥи төрөппүт төһөлөр иде эн санааҕар? Да, билиҥҥи диэн билиҥин холобур ийэлэр диэххэ да билиҥҥи бу хуох бу туохтаах диэххэ чэ уонугар дылы хаастаах оҕолор диэххэ да төрөппүт холобур билигин интернет иҥин хайыннаҕа дии дэлэйэн хотойон бу киһи доруобуйатын көрүнэригэр болҕомтоларыгар уурарыгар туох баар курдук информация баар курдук дии араас источниктан нуччалыы эттэххэ осознанность баар буолбут курдук нэһилиэнньэҕэ эн санааҕар хайдаҕай холобур болҕомтолоох сыһыан доруобуйаҕа көрүнэ сатааһын осознанность баар буолбут курдук диэх баарабын сөп үксүн кэриэтэ буоллаҕына билигин ити дьоннор инстаграмы ааҕаллар ол иһин инстаграмга биһи инстаграммытын Николай Николаевич кытта суруйабыт дии статьялары суруйабыт дьоннор ааҕаллар билэллэр оннук курдук блогердар элбэхтэр дии араас блогер баар мошенник да блогердар бааллар ону маны билэ рекламалыы сатыыр улахан улахан дойдуларга Россияттан индики блогердар инстаграмы аан дойдуну барын көрөн олоробут дии онон били эн аах олороҥҥун эн ону анализтыахтааххын бэйэҥ бэйэҥ туоххунан аһарыныахтааххын бу киһи сөпкө суруйар дуу туох дии саныыбыный итэҕэйэбин да итэҕэйбэппин дуу бу киһиэхэ итэҕэйиэхпин доруобуйабын биэриэхпин сөп дуу дуу диэн или бу тухары продукт атылыһыахпын сөп били инстаграм продуктар баалар дии марафоннар оннуктар манныктар ону били дьон бээтин туох дириҥ билиитэ суох поверхностнай оҕус дьоннор эмиэ бааллар дириҥник хасыһар дьоннор эмиэ бааллар дириҥник хасыһар төрөппүттэр оннук баар буолбуттара үөрдэр бу биһиги приемга туохпут да ыдьыбат ол эрэн били профилактическа профилактика курдук көрүөхпүтүн көрдөрүөхпүтүн баарабыт оннук төрөппүттэр кэлэллэр элбээтэ онтон били дьоннор информация элбэҕинэн элбэх ону били маннык кыра-кырала мантан ыйытабыт мантан хабан ылабыт интэн билбити буолабыт онон били как будто били өйдөөх курдук на самом деле глубоких знаний нету дириҥ дириҥ билии суох дии били оскуола этээччилэр дьэ дириҥ олох дьэ биһиги начальный класска дириҥ биэриини билиини биэрэбит диэн ол курдук дириҥ билиилэр суохтар барыта маннык хабы аа ким эрэ хоруйбута бу ким эрэ хоруйбута оннук быһылаах үһү диэн үһү үһүйээн бу үһү диэн ответственность бэҕэр сытар ити ити же вопрос бил быраасталааһыҥҥа ити элбэх баҕайытык мандык буолааччы биир педиатрга сылдьыбаттар 2, 3, 4, 5 педиатр, хас эрэ хас эрэ специалист, туох баар быраастар бара сылдьыбыттар. Онно көмө булбатахтар диэбит курдук. Онтон төрөппүттэр мненияларынан ханааларын Оҕолор биир ыалдьар тымныйар да тымныйар. Сыйбыт ааспат. Туохха барда сырыттык Итинник түгэннэргэ биир бырааһа тутуһар ордук. Педиатр да буоллун, холобура биһиги да буоллуннар, биһиги бэйэбит пациеннарбытын үчүгэйдик билэбит. Үөрэтэбит ба. Һэм холобура эн приемы кэлиҥ, мин барытын ыйытабын. Хаһан төрөөбүккүн, ханна төрөөбүккүн, төрөппүттэргин, ийэҥ аҕаҥ тугунан ыалдьаллар этэй, таайдарыҥ тыыннаахтар, эһэҥ тыыннаах, эбэҥ тыыннаах, өлбүт буола туохтан өлбүтэ иинэ. Ону барытын картаҕа сурунабыт дии. Анамнез диэн баран эптэ. Аллергиялааххын, туохха аллергиялааххын, ханнык эми иһиэтэххинэ кытарбыккын, саһархай. Ону били элбэх-элбэх быраас кыһартаххына Хороон кэпсээн кээбэккин, умнан кээһэҕин, ыы дьэ оннук быһыылаах да эчэһэ диэбит курдук. Или сорохтор хоруйан осознанно кэпсээбэттэр сорох моменнары. Дьэ били органнарынан киһини арааран баран мен кулгааҕым ыалдьар, дьэ кулгаахпын өрө көр. Күөмэйим ыалдьар, күөмэйим эрэ көр диэн оннук оннук буолуохтаах. Киһини маннык общим и целым көрүөхтээххин. Холистический подход диэн дии биһи оннук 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 оннугунан дьарыктанабыт дии. Киһини киһи курдук биир орган курдук көрүөхпүтүн наада. Онон хүр ыһыртахха быраастар, во-первых, тус-туспа туохтаахтар? Бэйэлэрэ көрүүлээхтэр. Бу маннык аныыр, бу маннык аныыр, бу маннык аныыр. Үтэһик уһугар сыҥбытын кимтэн тээбэтэ диир курдук. Тоойдоххуна бары тусуспан ыллар. Бэйэлэрин билиилэринэн, бэйэлэрин опыттарынан ыллар буоллаҕа дии. Оннук түгэҥҥэ төрөппүттэр биир бырааһы тутуһуохтаахтар. Ити оҕо хаастарыгар биир педиатр биир педиатры тутуһар олох сүрүн суолталаах. Олох биир төрүөҕүттэн ча хотя бы алта сааһыгар дылы биир педиатр илдьэ сылдьарын курдук. Ол педиатр барытын көрөр. Дьэ бу Иванов Петя прививката кэллэ. Дьэ бу маннык прививкалыахтаах. Ол арбаас прививка маннык буолбут, оннук буолбут. Төһөлөөх төһөлөөх да элбэх пациеннанаммыттарын иһин быраастар маннык өйдөөн хаалаллар. Ол иһин карточкалар барыта баар буоллаҕа. Ол иһин биир педиатргытын тутуһуоххутун наада. Биир ханнык эрэ педиатр бырааһыталаҕыт, ол бырааскытыгар көрдөрүнэҕит үчүгэй. Аны көтөһүн дьэр хатаммат. Онно итини били би туох этэй төрөппүттэр эппиэтинэстэрэ эми. Оны оҕо быһаарбап. Мин ол бырааска барыах баарым. Төрөппүт таларб. Бу манна сылдьабыт, эрэнэбит, билэбит. Бу бырааска эрэнэбит диэн ону хаалан хаалаллар дии. Билигин холобур эккирэтэ да сылдьан көрдөрөр туохпа кыах баар буоллаҕа дии. Атын атын поликлиникантан холобур бырааһы эккирэтэ сылдьан. Биир сөбүлээбит быраас оннук быраастар бааллар дии. Биир бэйэлэрин быраастарар олох ыллаан сылдьаллар. Быраас поликлиникаттан поликлиникаҕа көспүт да буоллаҕына атын клиникаҕа да барбыт буоллаҕына онно сылдьан кэлиэххэ сөп. Билигин доступнай да барыта. Ким да эйигин олох хаһан даҕаны бастакы поликлиникаттан үһүс поликлиникаҕа барбаккын иин диэбэт. Барыаххын сөп. Доступно все. Онто бу Наталья Николаевна кэпсэтиибитин түмүктээн эттэххэ да, эн бу санааҕар да билигин быраастарга, эмчиттэргэ эмиэ уларыйыы бөҕө буола турар дии өй-санаа өттүнэн, үөрэх билии даҕаны талаһыы, ылыы өттүнэн арыый киэҥник көрөр дьон наһаа элбээбит. Холобур, бу холистическая медицина диэн бу саха сиригэр киллэрэн эрэҕит, наһаа үчүгэйдик элбэх киһи өйүгэр санаатыгар. Холобур, Эн хаамай улахан баҕа санааҥ тугуй бу эмчит киһи быһыытынан уонна бу эһиги курдук өйгө санааҕа тиийэргэ элбэх эмчит баар буоларын курдук хаамай улахан баҕа санааҥ тугуй холобур бу маннык тоҕо бу манна кэлэҥҥин бу маннык хайысханы тутуһан үлэлээн барбыккар Мин буоллаҕына аан бастаан университеты бүтэрэн баран университекка үөрэнэн, уже быраастаан аҕалаан баран поликлиникаҕа үлэлээбэтэҕим. Мин сразу медцентрга педиатрический центр диэммит оҕо киинэ. Оҕо киинигэр үлэлии киирбитим. Ону биллэрин курдук туох баар Саха сирин ыарыһах оҕолоро ыарахан ыарыннан ыалдьар оҕолор бары онно киирэллэр. Онно буоллаҕына ол сылдьан көрөҕүн бо. Тоҕо бу оҕо ыалдьарый, тоҕо манныкка тиийбитий, маны көннөрүөххэ сөп, хайда эрэ көмөлөһүөххэ сөп бу туругун чэпчэтэргэ диэн. Оннук толкуйдар бааллар этэ. Ону ону көрдүү сылдьан, ити билэ-көрө сылдьан холистическая медицина тугун направлениетын таба тайаммыппыт Николай Николаевичты. Николай Николаевич баран үөрэммитэ бастаан, онтон мин баран үөрэммитим. Ол быһыытынан баран истэн, ол РУДН-га, Москваҕа баран үөрэнэн баран истэн баран олох харахпыт аһыллан кэлбитэ диэбит курдук. Медицина, ол же медицина, биһи үлэлиир медицинабыт. Ол эрэн маннык биир цельнай подход. Барытын киһини барытын өттүттэн бу кулгааҕы ыйдан кэлбит киһини барытын просто барытын хаһан көрөн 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 дьэ бу куртаҕыттан ыйдьар эбитин быһааран таһаарар курдук. Оннук оннук баар эбиттэн билэн оннукка хаста да сыл үөрэнэн уже үһүс сыл буолла дии оннукка үлэлээбиппит мин оннук үлэлээбитим туох ылтан оруктан диэ хаха оҕолоро доруобай буолуохтарын баҕарабын хахас Саха сирин оҕолоро, Саха сиригэр олорор норуот, туох баар бэйэ норуоппут нэһилиэнньэбит. Итак, туох этэй? Тыйыс условияларга олорбут биһиги. Онно биһиги аҥардас характерынан эрэ буолбакка, олох ханаабыт күүһүнэн эрэ буолбакка, бу эппитинэн-сииммитинэн бэлэм буолан, оҕолору төрөтөн, оҕолорбут оҕолононнор биһиги элбиирбитигэр, биһиги сайдарбытыгар, онно инники кэскилбит туһугар үлэлиибит. Мииннэ диибин, онно урут ыйытааччылар ханна да барыахха баҕарбаккын да ханна да барыахпын баҕарбаппын, мин манна үлэлиэхпин баарабын уонна саха сахаларга, саха саха сиригэр, саха норуотугар туох эрэ маннык көмөлөһөрбүт буоллар, туох эрэ көмө оҥорорбут буоллар, оннук туһалаах, туһаны туһаны хаалларарбыт, туох эрэ үчүгэй билиилэри хаалларарбыт буоллар үчүгэй буолуо этэ. Оннук баҕа санааттан үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Наталья Николаевна махтанабын бу бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр быһа гыммакка ыалдьыттаабыккар, билиигин, санааҕын үллэстибиккэр, оннуттан баҕа санааҥ барыта туоллун. Эһиги курдук бу толкуйдаах, дириҥ толкуйдаах, санаалаах эмчиттэр элбии дэлэйэ турдуннар, элбэх киһиэхэ көмө, туһа буола сылдьыҥ диэммин баҕарабын. Оннуттан биирдэ эмит эмиэ долгуйар тема буллахпытына кэпсэтиэхпит диэн киһи кэпсэтэр элбэх гастроэнтерология өттүнэн билин бүгүн холобур үксүн педиатрия оҕо оҕо ыарыыларын туһунан кэпсэтиибит уопсайынан ата гастроэнтерология өттүнэн онно кэпсэтии олох туох да олох уораҕай курдук элбэх оннук ти онон халгыы даҕаны билсэ кэпсэтэ туруохпут махтал.